le premier dessin, aux accents prolongés des fanfares guerrières, les lades tressaillis, près des chefs redoutés, les jeunes Achéens aux farouches crinières se rangent sous les murs antiques des cités. C'est l'heure des combats. Le temps fuit comme un rêve, lorsqu'au pied d'une femme on jure de mourir. Mais le héros qui tient la lyre au lieu du glaive, quand le devoir l'appelle, au combat doit courir. La nuit sur Sicyone ouvrait son aile sombre. Tout se taisait. Assis près de l'âtre fumant, deux jeunes fiancés se regardaient dans l'ombre, et la lampe autour d'eux scintillait vaguement. C'était un fier guerrier 3 fois vainqueur au stade, Polémon, appuyé sur son grand bouclier, le regard triste et morne. Et c'était Dibutade aux yeux noirs, la fille du potier. Elle avait tous les traits de la Vénus antique, la taille forte et souple et le sein triomphant, de longs cheveux tombant sur sa blanche tunique, un corps de femme avec un sourire d'enfant. Lui, plus haut qu'un narcisse et fort comme un athlète, était sombre. À le voir comme un lion dompté, à genoux devant elle et la bouche muette, on aurait dit la force au pied de la beauté. Dans un calme baiser, leurs lèvres amoureuses s'unissaient. Tout à coup, le signal des combats éclata dans les rangs des phalanges nombreuses. Le guerrier tressaillit, mais il n'hésita pas. Il se lève. Il revêt son armure pesante et, saisissant sa lance et son glaive qui luit, il s'arrache éperdu des bras de son amante, et son pas retentit sonore dans la nuit. Dibutade en pleurant suit sa marche rapide. Elle porte à la main la lampe au reflet pur. Ô prodige, elle voit comme en une eau limpide l'image du guerrier sur le marbre du mur. Arrête, lui dit-elle, et sa main inspirée dans l'âtre qui pâlit saisit un noir charbon. Mais, suivant les contours de cette ombre dorée, elle fixe les traits chéris de Polémon. Mais il faut se quitter. La lampe presque éteinte projette en vacillant une faible clarté sur leur dernier serment et leur dernière étreinte, et le guerrier s'élance au mur de la cité. Il combattit longtemps sous sa brillante armure. Les héros devant lui s'arrêtaient, et son bras fauchait les bataillons ainsi qu'une herbe mûre. Il combattit longtemps, mais il ne revint pas. La Vierge qu'il aimait, sur le déclin de l'âge, le regrettait encore et venait tous les soirs, triste et seul, revoir sa précieuse image. Et les pleurs par torrents coulaient de ses yeux noirs. Ô peinture, art divin, c'est ainsi qu'une femme découvrit tes secrets. L'amour guida sa main, l'amour, ce grand flambeau céleste dont la flamme illumine le front de tout génie humain.